Сәлем достар, бізде Барбар арнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге достар, мен Айша, Аружан. Және де достар, бүгінгі видеода біз трейд түсіретін боламыз. Міне мына парақты байқағандарыңыздай, бұл парақпен біз уже көп трейд түсірдік. Енді бүгін мен Аружанмен екінші трейд түсірейін деп жатырмын сіздерге. Ұнайды деген үміттеміз. Сондықтан да осы видеоны көп созбайық. Міндетті түрде достар, лайк, подписка, бастаймыз. Бүгінгі трейд бізде кәдімгідей болмайды, обычно болмайды. Бүгін уже сіздер осы видеоның атын оқығандай, біз екі түстегі трейд түсіретін боламыз. Біз осы трейдке сары және де қоңыр түсті таңдадық. Аружан өзіне сары түсті таңдады. Яғни Аружанның бүгінгі трейд боксында тек қана сары заттар, ал мен қоңыр түсті таңдадым. Менің қорапшамда тек қана қоңыр заттар. Енді бүгінгі видео барлықтарыңызға достар қызықты болады деген ойдамыз. Давай, мен бастаймын. Мен Аружанға сразу күштісінен бастағым. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бұл міне осындай соты, алтын бал, мед. Өте күшті, бірақ біз негіз оны жеп көрген жоқпыз. Өте күшті деген деме. Просто осылай тұр. Сондықтан да осыған не бересің? Достар, маған мед, мен балды вообще өмірімде жеп көрмегем, бірақ ол жабысқақ екенін білемін. Вата тоже жабыспақ. Мен саған ватаны беремін, себебі сен ватаны өте қатты жақсы көресің. Осындай сары түсті вата, себебі Аружан бүгін сары түсті таңдады. Менің ойымша, бұл осындай балға, әдемі қорапшадағы, өте әдемі аппетитный балға. Ой-ой, сен оны дәмін татып көрген жоқсың ғой, неге аппетитный деп жатырсың? Аппетитный қараңыздар, қандай әдемі болып көрініп тұр. Сен менен бір зат сұрайын деп тұрсың. Иә, сондықтан да қос. Көзің қыз деп па? Менде мынандай бальзам бар. Бұл тоже сары түс. Үшінші сары. А, нет, үші ақ екен. Бірақ міне сары түсті бальзам. Енді бұған мен келісемін. Бірақ сен де енді кішкентай да бол. Мен келіспеймін онда. Мен де келіспеймін. Себебі достар, бальзам мен вата, ал мынау соты, мед, қараңыздар қандай аппетитный. Достар, обязательно маған балет етіп кетіңіздер. Себебі алдыңғы видеода мен жеңдім. Қайтаға мен жеңдім. Бірақ Аружан деп жаза беріңіздер. Енді Аружанның кезегі. Сен маған мынандай әдемі очки не бересің? Бұл достар сары очки, Фатиманың очки. Фатима, привет деш? Привет. Бұл жерде Фатима отыр, очкиін қызғанып, қоян сияқты очки. Енді бұған Аружан мен саған осындай қоңыр түсі супер контик беремін, шоколадный. Мен келсем келмен осындай шоколадтарды мен бұны мектепке апаруым мүмкін. Себебі бұныған нормально жесің. Вообще-то Аружан ертең сабаққа бармайды. Себебі мен үздік оқыдым. Ал менде төрттер бар, себебі жетінші класс ол өте қиын болды. Сіздерде қандай сабақтар болды, қандай қиындықтар болды бірінші тоқсанда? Комментарияға міндетті түрде жазып кетіңіздер. Енді маған қиын болғанымен Аружанға өте оңай болды, себебі Аружан төртінші класс. Және де мен сабақты кішкентай кезімнен бастап жақсы көремін. Все, онда мен де келісемін. Yes! Контик! Ал менде сары очки. Мен өзімнің қоңыр заттар, сен маған қоңыр заттар білгендерді мен қабылдаймын. Кім достар, кстати, трейдтің, біздің трейдіміздің ережесін білмейді. Біз айыр бастаған затымызды содан кейін қолданбай бір шетке ғана қоямыз. Және де сол заттарды ойынның соңында санаймыз. Кімде көп сол сан болады. Сол жеңеді. Иә. Енді менің кезегім. Мен достар Аружанға осындай спрей беремін. Онда мен саған сразу бір зат бермеймін. Мен саған осындай бальзам беремін және де лак беремін. Екі гигиенический зат. Себебі бұл қараңыздар үлкен, ал мен бальзамды ғана берсем, сен бәрібір добавляй дейсің. Мынаны ғана берсем, добавляй дейсің. Ну, бірақ енді, достар, честно болады, бірақ келесіде мен саған үлкен зат беремін, сосын саған үлкен-үлкен заттарды алам. Мен келісемін. Мен келісемін. Все, менде антисептик. Менде екі тау зат. Ал енді сенің кезең, Аржан. Ай, сенің любимый Ролтон. Ролтон ванга.
Бұл үшін аржан мен саған ең сұраны заттырым. Бұл, короче, негізі бұл кофенің ұдысы деп ойлайсыр. Бұның ішінде кофе бар деп ойлайсыр. Бірақ дұсыр бұл кір-кір ұдысы. Бұның ішінде розалардың жапырақтары қатып қалған. Біз оларды ваннаға істейміз. Қараңыздар. Осындай примерно. Міне, бұл жерде өте көп, сондықтан да осын беремін. Негіз бізде ваннада, ой, ваннада деп ол холодильникте осындайлар көп толып тұр. Бірақ мен осы кофенің ішіне салып қойған, білмеймін неге. Жоқ, сен мынаны қатты жақсы көресің, және де бұл обычный емес. Бұл халал, тауық дәмі, күшті қос. Бір кішкентай затыңды қоссаң болды. Онда мен аржан саған сырып беремін. Мен келсем. Бұл немен? Бұл ванильмен сырып екен. Мен келсем. Мен де келсем. Ес, өткір мен мынандай екі зат алып алды. Енді екеумізде бірдей. Жоқ. Давай, енді сен кезең. Сен маған фантаға не бересің осындай апельсиновый сұлдар өменімен. Негізі, достар, бізде отбасымызда үлкендер, яғни мама мен папам фанта вообще жақсы көрмейді. Yeah. Тек мен, Аржан, Мұхамеджан. Мен де онша жақсы көрмейді. Ну, Мұхамеджан екеуміз ғана жақсы көреміз. Ал Аржан Макси Чай, Фатима тоже Макси Чай. Міне осындай фантаға Аржан, онда мен саған. Кіргешке беремін, бұл шашылықпен, және де бұда еще плюс кетчуп болады. Бірақ қараш, кетчуппен бірге шашылық, бірақ мынау сұдар өменімен сенің ішіңді ауыртпайды. Күшті. Мен келіспеймін. Ой, мен де келіспеймін. Бұл қараңыздар, қоңыр түсті, барлығы қоңыр, сырты да қоңыр, іші де қоңыр. Бірақ кетчупы қоңыр емес. Вот! Кетчупы қызыл, бәрі бір. Енді қоңыр ғой барлығы. Енді мен саған кішкентай заттан бастайын. Сен маған осындай пайцке не бересің. Бұл осындай Фатиманың ойыншығы. Айу. Сары. Осыған мен саған твикс беремін. Ооо, қос. Бұл саған даже привет деп тұр. Қараңдаршы, достар. Привет! И потом мынаны бір жерге былай қоя алмайсың, ал мынаны болса. Не? Жарайды, онда мен саған кит-кат беремін. Мен келсем. Ал мен келіспеймін, қос. Жарайды. Қос десең болса. Мен сенің маркерімді беремін. Міне, негіз достар, мынау қызыл болғанмен іші оның қоңыр, сондықтан да бұл да саналады. Ал мына жерде екеуі де қызыл сары. Мен келсемін, Аржан. Мен де келсемін. Мен солай екі шоколад аламын. Так, енді мен бар. А, сен бастайсың. Сен маған нутеллаға не бересің? Сен, Аржан, нутелланы қатты жақсы көреді, біз Аржан. Семішке, серьезно, Аржан. Ой, ба, сен мына жерді оқысаң, керек емес, керек емес. Оқысаң, валид мәтет. Аржан, қос. Онда мен саған холст беремін. Бұл осындай кәмпит, бірақ сағызға ұқсайды. Жарайды, мен келсем. Бірақ мен келіспеймін. Өткен сен қос. Мен келіспеймін онда. Мен де келіспеймін. Бұрын нутелла. Нечесіна ғой енді, мына екі затқа бір үлкен затты беру. Енді мен бастайын. Сен менің жаңа нәстіме не бересің? Аржан, серьезно. Бұл Қытай. Жерінде алынған. Бұл оригинал. Бұл аво. Куало. Мен саған тарақ беремін. Қоңыр тарақ. Қос. Қос наңыры. Қара, мына жерде жазылып тұр ғой. Қарасай, мына жерде. Не жазылып тұр? Білмеймін, не жазылып тұр. Мына жерде жазылып тұр ғой. Қоңыр бұл үшін. Извибирис любовью. Сенде носки, который маған шақ емес, саған шақ. Ей, айдалай, мынаны мен өзім жасадым. Мына достар, мына носки енді маған шақ емес. Сондықтан да қос. Жоқ, ұзын носки. Мен келіспеймін. Ұзын носки бұл, достар. Ұзын носки, ұзын. Енді мен бастайыншы саған, а? Қаптана. Сен маған мынандай үш агушаның упаковкасына не бересің?
достаю. Если что, у нас агушаның упаковкалары менде 100 талы бар, өткенде мен агушаны көп жемін, өткенде мен оны ұнатамын. Осындай пілі бар, мынандай тайгер бар. Аружан, өзің точно бос па? Сен мен алып тұрған жоқсың ба? Ну, кейбіреулеріне су қойғанмын, кейбіреулеріне бос. Оо, мынау су мен түрі. Жоқ, бұл антистресс. Мен саған бір барын бере алам. Эй, себебі мына үшеуі бір болып саналады ғой, барлығы бәрібір. Қоши, мынау енді қараш, новинка деп тұр ғой, новинка. 8 айдан мынандай ойындар бар. Міне қараңыздар. Ладно, мен кірсем тоже. Мен де кірсем. Негізінде сен барни жақсы көреді ғой, ол что-то маған барни беріп тұрсың ғой. Енді барни қоңыр ғой, сондықтан да мен өзімдікіне қоңыр алдым. Енді сен баста. Енді мен осындай жаңаға алмаған кирешкіға не беретін. Мен саған пупыт банан. Кстати, мне курин калай қытырлайды. Көрдің ба? Новый, если что. 5 миллион қалған. 5 миллион қа, 5 миллион қа. Қазір. Бұл жер жаман жер ғой енді. Әрбір пупытта сондай болады. Негізі маған бұл қатты ұнап тұрады. Ей, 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 мен білем, Костян. Қос, қос, қос дейтініңді. Айша, ойнап-ойнап алып атсын. Ейші, мә. Жарайды, қос. Ойбай. Мен келіспеймін. Мына пупытты қараңыздар, қандай әдемі. Ал мына кирешкиді қараңыздар. Ойбай. Негізінде сен, Айша, кирешкиден құсасың. Так что жеуге болмайды. Менде кішкентай кезімде кирешкиге отравление болған, сондықтан да өскеннен бері мен кирешкиді вообще жегім келеді. Енді сенің кезегің. Сен маған не бересің? А? Фатиманың тағы заты. Пони. Бұл, если что, мен бұның даже атын білем, Флаттершай. Так что бұл самый скромный сен сияқты. Аржан, вообще-то Флаттершай көк емес пе еді? Жоқ. Құмаш. Флаттершай ол сары емес. Флаттершай ол деген не дана скромный қыз. Ал ана не дана фиолетовый, оның аты басқа. Так что, саған бейне бересің. Мен понимен вообще ойнамайым. Просто. Берем. Тарақ берем. О, мен келсем. Қос. Ой. Бұл қара қандай күшті тарақ. Дабай, өзім дабай, өзім дабай. А, жоқ. Ладно. Чүп-чүп берем. Мен келсем. Ал сен дабай. Аржан. Сен вообще мен келіспеймін. Все, мен де келіспеймін. Қараңыздар, осындай милый екі затқа бір тарақ. Қараңыздар, қараңыздар. Өздеріңізге тарақ осындай алғыларыңыз керек ма, қараңыздар? Мен бірақ білмеймін, не жазып тұрғанын. Из вибери любовью. Из вибери с любовью. Вибери? Выбери. Ой, мыс. Так, ладно, енді менің кезегім. Сен маған ең жақсы көретін пупыры печенье сен бересің. Мен саған... Бұл жастар шоколад пен. Қызыл болғанмен үші шоколад. Печеньесінің өзі шоколад. Мә, мен саған агушамды бере алмаймын. Жоқ, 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 жоқ. Жоқ, жоқ. Бұл менің любимый агушам. Достар, бұл достар, еще жаңағы ойыншық емес, бұл шынымен де агушам. Иә. Шынымен ғой. Міне. Бұл жерде шынымен де пюре бар екен. Бұған көзім жетті. Бер, бер, бұны бер, мен саған. Осы бер. Мен саған вата беремін. Сенің любимый. Сары вата. Келсем. Мен де келсем. Мына жерде еще осындай суреті бар Мадагаскардың. Так, енді сенің кезегің, Аржан. Екі кәмпит беремін. Бұл осындай хос кәмпиті. И бұл мынандай чупа-чупс кәмпиті. Екі тал сразу? Иә. Да, Аржан, мен саған M&M's беремін. Қос, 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 қос. Айналайын, қосалай, қосалай, қосалай.
Аржан, сен де и так тәлі көп зат қой. Жоқ, айналайын, айналайын, айналайын. Мен келіспеймін. Ой, ёма, енді ұстарқаныңыздыр. Налдайды сізді. Хател ладын, ладын, келсем, келсем, келсем. Ей, сен қос деймін саған. А, сен, ой, келіспеймін. Даже, если хочешь, аш бер алам, ғонда, ана аш бер алам. Берді мәз, екі ақтал зат, и осыны бір амамдан. Жаңағы бере алмаған сотыды беремін. Ооо, нет, мен бұны егер мен арзан, егер сен маған берсем, онда... Қарап, екеуі де төрт қош. Не айырмашылығы қос. Ооо, ой, нағыз. Кішкенде нәрсе болса да қоса бер. Чупа-чупс. Бұл еще достар, сары чупа-чупс. Мен келсем. Хасем. Достар, мен білем, ол не сексі келіп тұрған. Үлкен маған бір зат па? Осы екі? Затталық сегеттір. Менде осынша... Осы латынды берсіз, осы латынды берсіз. Жоқ, жоқ, жоқ. Менде соншағаны заты қалдым. Менде де соншағаны. Ал аржанда сонша зат қалды. Бұл да аз ғой, достар. Конечно. Қосасын ба, қоспайсын ба? Мен саған айттым бұл. Мен қоспайым. Мен де қоспайым. Мен достарына айшық қоспайтын болып жүре осы кезде. Өзіңен көп көп аласың, арыз. Мен мына акушаға не? Бұл уже серьёзная тема. Екі сәт қоссаң болды. Бір. Ой. Естіп қатты достар, мына қуып кетті. Бір айу. Ай, қос, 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 қос. Е, қарасай мынау. Мынандай сердечко тұр ғой, да того сердечко. Мен саған бір лак беремін. О, мен келсем. Мен де келсем. Ес! Зато агушаны өзім жейтін болам. Бөлсесің, бөлсесің, аша бөлсесің. Енді менің кезегім. Сен маған фантаға не бересің? Бұл осындай апельсиновый сыдәру меніме. Мен саған қарақ берем. Мен қарақты бере беретін бұл оғы қош. Мен қосамын, сен де қарақ қандай. Зат, мен де тоже сондай зат. Қарай екеу бірде қо. Сен айтпақшы. Ладно, келсем. Мен де келсем. Не тараған? Тараған елі-елі алып. Достар. Енді сен бастайсың. А, я сен пайдалы. Бір әмам дәмішке не бересің? Бір шемшікке берем. Есі сонанды лайк тұр. Сіздер, значит, лайк баспағандықтар басып кетсіз. Қос. Ей, еке, даже мынау үлкен, достар. Мынаның ішінде көп кішкентай болса, мынаның ішінде қырмызы. Мынаның ішінде тоже кішкентай ғой. Үлкен. Қос, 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 қос. Мә, айша кет. Ойбай, мен алпазайын деп отырмын. Все. Мен басқан жоқпын, айша. А, мен мынаны басым, я, значит, екеу бірнесе. Ладно, ала беремін онда. Енді мен бастайын. Аржа, нечайын алып қойды, бірақ салат онда. Попытка не берется. Жаңаға ломаған попыт. Ей, баса берем. Так, все, давай. Надо кішкенді попытка. Мен саған... Ой, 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 қос. Қарым надо екі түс. Сары. Ранде сенің қоңырақ. Қызыл, қоңыр, ақ. Ладно, мен келсем. Мен де келсем. Енді мен саған сразу екі зат берем. Сен де маған үш зат бересің. О, но. Мә, достар, менде төрт ақ зат қалды. Бес ақ та. Нәски мен не бересің? Куала деген нәски. Соты берем. Мен келсем. Жоқ, сен қос, себебі аржан бұл реально кішкентай зат. Чупа-чупс. Чупа-чупс. Сезін. Ладно, мен келсем. Мен де келсем. Жоқ, мен қосамайым. Мен не қосамайым. Сен де аржан әлі, менде бір ақтан зат қалды, ол өзі кирешке тұрды. О, мен келсем. Мен де келсем. Мен арнада екі зат алып кеттім. Заты менде әлі екі зат. Так что мен бір порталдан беремін. Хосқа не бересің? Кирешке. Мен келсем. Хос. Ой, жынды. Думаю, что все так просто. Мен келсем. Онда ойынымыз болмай қалады ғой. Ай, не істесем бәрді. Келсем.
Давайте енді санаймыз. Бұсы, бұл менің барлық затымды, мен оның барлық затын алдым. Сонда неше болады ғой? Жоқ. Давай, бірінші сені кім санай, да? Бір. Екі. Үш. Соңдан қалдырайық. Үш. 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 Төрт. Бес. Алты. Жеті. Сегіз. Тоғыз. Он. Он бір. 12, 13, 14, 15, менде 15. Арын, есіне 15-ті сақтаушы, каждый трейдте біз 2-3 реттен қайталаймыз, себебі цифрасын қаламыз. Енді мен 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Стоп! Айша сен дұрыс санамадың. Нет, менде 15 ақсақ болды, Айша. Давай көреміз. Қайтадан көреміз. Саған дәлелдік болу үшін. Достар, менде тек қана 15 ақсақ болды. Қалай сен... Қалай орын алып? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Достар, значит, мен байқамай біреуін қойғанмын. Менде өткені 15 болды. Значит, мен біреуін байқамай алдым. Либо сен өтіріктің алаттың. Жоқ. Аржан бізде каждый трейдте 15-тен 15 болса да, біреуінде каждый раз 16 болады. Ол фокус-фокус, ловушка джокера болды. Достар, так нечи. Достар, біздің трейдіміз аяқталды. Аржан бүгін жеңіп қалды. Ал мен бүгін, достар, жеңдім. Аржанда тек қана 15 сат болса. Ал Айша тек қана 16 сат. 16 сат. Бедненькая. Бүгін енді мен трейдте жеңдім Аружаннан. И что? Значит, менің подписчиктерімді қолдаған, ал Аружанды, походу, сіздер қолдамадыңыздар. Бүгін енді мен жеңдім. Тағы да айтам. Бүгін мен жеңдім. Енді, достар, барлықтарыңызға осы жерге дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Барлықтарыңызды қатты-қатты жақсы көреміз. Сіздерге көп-көп рахмет. Енді, достар, барлықтарыңызға қош. Сау болыңыздар.